Belê temaşevanê hêjayî diyê ve Bexda ye. Bêguman li Bexda hemû sîstemên îdarekirina dewletê di hemû biyavan de hatine taqîkirin. Kesê şana serkeftî nebûye li çewatke îdarekirina vî welatî bi awayekî hevseng û çareserkirina pirsên esasî. Paşayetî, melikî, komarî ev e parlemanî di nava parlemanî de tê gotin dibe hêşta jî êdî xirab dibe ji ber ku formekê demokrasiyê û şer'iyeta xelkî li ber xwe girtiye lê di çarçovê vî parlemanî de vî seqfî de zorîneya siyasî li dijî berjewendiyên pêkhatan tête bikar anîn ku ev ev xwe jî bi metirsiyeke cidîtir tête li qelemdan. Ji ber ku Îraqa niha cudaya çi yê derbas bûyî lê dîsan rewşa bi vî awayî ye. Diktor Mihemed Îhsan ew mamostayê zanîngehê vekolerê siyasetê ye. Ew li Zaxo digel me. Erê. Diktor dema te baş be. Êdî berdewam rêkeftin navbera Hewlêrê Bexda têne kirin ev rêkefne têne pêşêlkirin. Weke dibêjin men xelefe we'dehu êk ji wan gunehên mezin e di çarçovê ûla Îslamê de ku xefrandina wê gelekî bi zehmet e. Ev aliyên rêkeftina digel herêmê dikin her hemû bara pitirê ji wan a bêguman di çarçovê perdeyekê olî yê Îslamî yê mezhebî di çarçovê ûla Îslamê de xwe dibînin. Êdî rihên wan hene, emamên wan hene. Henî bû ev yeke heye gelo niha di cem her takeke asayiyê Kurdistanê jî wisa peyda bûye. Rêkeftin bihête kirin derencam destî bi serê dilê ve ye nehête cêbecêkirin. Mîna hemû rêkeftinên berê destûrî jî bigire heta yê vî dîmahiyê jî bigire. Henî tu vî vî eqliyetê bi kî vedigerînî gelo? Pêşekî zor zor spas kak Hekar. Rastî rêz û silav bo te û hemû bînerên Key 24 li her cihekê bin. Eme carî yekem niye û ez boçûna min jî cara dûmahîkê niye îtîfaq bête kirdin û îtîfaq cêbecê neket yan xelkêkî tir tanek lem îtîfaqane bidat. Ew ê ti digel Bexda tête kirin navbeyna Hikûmeta Herêma Kurdistanê û ehzabên siyasî yan kutelên siyasî yên mutewacid li Bexda. Eme ji ber xerîta siyasî zor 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 miteqelibe li vî welatî. Mûdê siyasî zor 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 miteqelibe li vî welatî. Nuxba siyasî ew tîmê siyasetê kar diket nek her çar sala tête guhurînê bi taybet li weset û cinûbê Iraqê seraetekî faîqê heye li gorîna landscape-a xerîta siyasî li vî welatî. Eme nahiya siyasî û kewr sebaret be budceş budce mecmueyekî şikalatî heye. Heqîqet min raporta te da dît zor zor kabrayê li Bexda zor mitefail e belam bo çûna min wa niye bi rastî ez wa nabînim heseb xibra xwe ji ber îtîfaqa teşkîla hikûmetê rast e muwazene çûye perlemanî bes li perlemanî te xelkekê şê tanê lê bi zivrîn te ve qanûnen neqanûnen eme babetêkî tir e. Eme wa niye. Eme yekem care Iraq muwazeneyekî sê salane teqdîm bikat. Emeş ke fikre tiştekî gelek gelek baş e, belam ke tetbîq û implementation bo çûna min a şexsî zor zor îaqe û karî tê de ne. Ev rû tu dê sera naftê xwe muwazene çi ye? Texeyyuleke, xewneke tu haletê welatê xwe ve dibînî bo sala dahatû. Yanî mu'teyatên te, erqamên te sabit nîn. Gele tiştê de hene bête guhorînê. Tu bêy bo sê sala tu muwazenê danî ser hindê ye, nafit dê bi hindê bid, dexlê min dê hindê çit dê hindê serf kim eme îşkaliyetî têda ne. Mina qele le mewzû'î mina muwazenê karekî tirî xirab e leber xelkek heye li Bexda Hatiye çûye perlemanî, evê destê wî kirawe bid, minaqele hebid, teînat hebid, dizî hebid, sexte hebid, her çi tiştêkî qor heye, yanî me la îhtiramî bo yan wekî elêm, heqê wan lê ye bo xwe yan helal kin û karê xwe bikin. Tu ji Kurdistanê çû wêrê te mecmueyekî nuqata heye, te divê tu bo cihê xwe zamin key, tu bê ew parê bo te tê li Kurdistanê, tu wî parê zamin key ka mecmueyekî tenaquzata heye li vî babetî de rastî. Ke heta evro întîqad heseb melumatên min ta nihe îtîfaq nehatiye kirdin. Ekber delîl madem celse tecîl bî ta saa heşt ez texeyil dikim dê piştî heştê jî tecîl biteve carekî tir ji ber îtîfaq nîne û çi wextê muwazene çû qa perlem bo teswîtê Belê, belê Doktor weke te gotiye ki şiwan hêmaya ku dibe rêkeftin bi ayeke konkretî nehate vekirin civîna mekteba siyasiya Partiya Demokrata Kurdistanê weko yekî ji pêkhatên serekîn Hewpeymaniya Îdarekirina Dewletê bi serperiştiya Serok Barzanî ku van kêlîkên pêş me de wê li Pîrman bihête encamdan. Kewate di vî çarçovî de gelo weko tu dibêjî jî rêkeftin hatiye kirin. Ekîd peywendiyên te digel aliyên berpirs heye. Dibe eve zanyarî jî be ne serinca te jî be. Kewata gelo eger rewş bi vî awayî be budce nehête derbaskirin yanî bi dîtina te îlla rêkeftin bête kirin paşî yan jî dibe piraniya siyasî weko caran bête bikarînan? Hekir An du ne du kak hekar du rêk hatiye. Ebe ewel yekem şit ku bûna mekteba siyasî bi serperiştiyara cenabê serokî zor elaqetî be babetî muze butçe niye be rastî babetêkî tire û bayê doxê Kurdistane û hilbijartine û mecmuayekî tirî niqata li ser ewe ku bûneke dê te kirdin. Bêşek basî basî eweş miteweqe'm li ser em baseş Li ber qiyadey siyasî kurdî li her cêgayekê bi cêgay qeleqa budce boy. Bidûn îtîfaqî siyasî budce biçête nav saley perleman dûnewa. Eger pêwîst e to xwet hazir bikey bo minîmem xesaretekanî xwet kem key le budce û hendê eşkaliyatî tektîkî bo çûnekê min şexsî le budce heye be taybet ewe li ser hissey herêmî Kurdistan. Yanî xelkêk heye li Bexa alê okey min pare be Kurdistanim da Hissey Kurdistan dabînim kird mewzû'î neft legel Tirkiye ta emro ta emro wazih niye. Eger Tirkiye qebûlî neykird hidûdekê li ber mişkil keysî mehkemey Parîs ta êsta ne navbeynî Kurdistan û Bexa li beyne Bexa û Tirkiye ta êsta mawe. Aya Tirkiye pareyê dad yan nadad çon deydad Tirkiye xweş emro li qonaxêkî tir e bo çûnekê min Tirkiye bi heyatî xwe aneyekî ji bi Iraq nadad û îstîdadîş niye yek tenazilî ji ka li ber mecbûr niye. Muhtacîş niye û li wez'ê quwetîş qise ka. To li mehkemeyekî daxilî eger quwetit bê aliyetî tenfîzit zeîf e, çon li mehkemeyekî nêwdewletî etwanî hinde milyar dolar Tirkiye tawîz bikat eme hopeless case e bo çûnekê min. Ta êsta em babete nehatiye lekirdin. Belê doktor em biçine Bexda bizanî çûne şûnda tu dê pêtir Aya ew newtey nemawa kê ekat? Îdî rewşa Iraqê weke çêroka maşe ye, yanî dîmenekê dubare bûye. Berê xwe bike ev parlementare parlementarên aliyên siyasî ne, pêwîst e pabendî biryar û bernameyê van aliyên siyasî bin. Dibêjin em dê bi serê xwe kin. Ka tu nabînî gelo ev e jî bernameyekê din e, dibêjinê em serve serve dê bêjîn bin ve bin ve wekû we divêt wesa bikin. Tu vê pêşhatê nava parlemanî çawa dibînî? Ev e bi xwe jî li zorîna parlemanî metirsîdartir niye gelo? Kak Hekar, rastî ez dibînim, ez dibêjim em her du genc bîn zor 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 bi eynî babet û eynî çîrok me hezar car min û te her du ka pêk ve ji berî pirçet me gelek dirêj bîn me ev babete minaqeşe dikir û eynî eynî tas wek û eynî hemam. Belam ewa ev dibînit mirasilê te li Bexda dibînit eve bû çûna min a şexsî Teqsîma edwaran e. Gelek cara wextê em li Bexda em da şef îtîfaqê keyn, heqîqet da roja dî sihare çîne perlemanê yan di hikûmetê da dabînê ew biraderê di kutla me îtîfaq kirî an kutla di gel me karî dikit yan me em şirîkê tê di hikûmetê da da rabîn berê xwe dinê sistiyek hebî. Em gelek cara mecbûr dibîn ji bîra min tê ez gelek ca mecbûr dibîm da siharê zî çîndek Ebdulezîz Hekîmî da Eyad Elaweynî da hemiya pêk veyîn hîn bi xwe werin Di nav perlemanî de da kutlêt we îltîzamê vê îtîfaqa me her du la pêk vekirî da em şên vê qanûnê yan vî babetî yan vî maddey yan vî vî mewzûê hestiyar tê perînin. Eme bû çûna min çi madem tu ta nihe negêştî te îtîfaqeka heqîqî û te xelkek heye karî dikit têkdana muwezenê û te hinde kurdîş hene Evî babetê muazenê bû zatê xwe ji kepoa xwe ji difna xwe zêdetir karekî tir nabînit, gelek ez bi zehmet bibînim em muazene bi rêkeka layiq yan bi mesleheta Iraqê pêşin û mesleheta Kurdistanê tê perit. Diktor, tu li Bexda bûyî, berî nûke tecrûbên te hene, ji bîra te tê tê. Piştî 2003 ya bi taybetî 2005 a dema hilbijartin hatiye kirin, lîsta Hevpeymaniya Kurdistanê hebûye. Mafê vîto hebûye ser destnîşankirina serekwezîrên Iraqê ji ber ku aliyên Kurdan bi hêz digel hev du bûne. Heta mijara Îbrahîm Ceferî, Înanawî û Ladanawî û Malikî û tu dizanî jî. Yanî ev prosesa bê Kurda pirêve neçû niha pertewazeyeke ve heqîqeteke herêk awazeke dixwîne. Dînata heger aliyên Kurdan parlamentarên Kurdan xwedî ecindayeke muşterek ban di çarçoveyê îdarekirina van rewşan weke şîeyan ku çend dijî yek in lê heger mijar hate ser berjewendiya giştî ya wan û dijî me yek in. Henî bo heta vê helwîstan li ber çav nake. Heke îrada Kurdan yek be li parlemanî de ev ev serî hêt. Wanîn. Be tu zanî sebebekî esasî heye li Kurdistanê ji heqîqet yekem şit me neşiyaye em muşkiliyet xwe li Kurdistanê hel keyn pêş bigehine Bexda. Eme li vêrê îtab li ser Kurdistanê ye li hemû hemî ehzabên siyasî. Noqteyekî tir te mecmueyek peyda bûye li siyasetê evroke li Kurdistanê û li Bexda. Caran min digot mirahiqên siyasî ne birwa bike mirahiqîş hendê car min rêzekî taybet heye bo emr û hest û bo çûnê di mirahiqîş ji mirahiqên siyasî ji kemtir in. Haqid in li ser xwe li ser Kurdistanê. Em babete zor tesîr kirdiye li ser Kurdistanê heta bo çûna min rojek diêt qewara siyasiya Kurdistanê Dê kevtit xeterê de heker bo vî xelkî an em bi xudanê xwe vê eqliyetê bîn teserufê li Kurdistanê yan teserufê digel Bexda bikeyn. Emeş cihê daxê ye. Heqîqet bîra min têt ez li Bexda bîm, ez ji hemiya kiçketir bîm, bawer ke ez çûme perlemanî wextê min kobûne dikir digel endamê perlemanî tewcîhatê di Kurdistanê, min hinde şexsiyet dîtin ha hecmê min hinde bî ji beramberî wan. Doktor Fuad Masûm bî, Mehmûd Osman bî, mecmueyekî zor nuxbeyî siyasî bîn belam me îtîfaqek hebî. Belê doktor ev nuxba siyasî ev kesên deste bijare ku nûneratiya xelkê Evro em eqliyete nemaye. Belê ez ev pirseke girîng e doktor. Di çarçovê hilbijartinên vê dawiyê de li Kurdistanê zêdetir gotareke populîstî peyda dibe ya efeyî peyda dibe. Hindek kes li ser atifiya raya giştî têgihiştî têne pêş, ne tecrûbên siyasî hene. Ne xwendinê siyasî hene, yanî hîç tecrûbek nîne. Heta tecrûba îdarekirina dibît ya mala xwe jî nebe. Ev kese bi awayekî efewî te dît deng înan û çû parlemanê Iraqê eslên zimanê erebî nizanîn. Li ser dijberiya berembarekê, li ser înada siyasî, riq û kîneka siyasî diçîte Bexda. Kewata tu nabînî beşeke nuxba siyasî ew ê dibine nûnerên Kurdan li parlemanê Iraqê heta berpirsyarêtên hizban jî werdigirin. Ew kese nîne astê vê berpirsiyaretê dabin. Êdî şansê wan têt. Bê şek kak Hekar eme uqdeka esasî ye li îxtiyara xelkê de. Eme eme irtîbatek heye bi eqliyetekê ve. Wextê tu îdara welatekê dikey bes te divê tu kes ba întîxabata bikey, nek îdara welatî bikey an welatê xwe pê awedan key, eme lê derdikevit. Bawer ke hinde cara bidûn tesmîye ez hinde perlementara dibînim, ez dibêjim cerîmeyê Xerîcê Rewzê ji bid. Yanî diyar e vî kabrê Rewze ji tewaw nekirdiye li gel hemî îhtirama min bo wî. Rewza siyasî min dûr niye kabra PhD hebe, dûr niye kabra betelek be, dûr niye kabrayeke zûrkarekî belam bo karê perlemanî ez dibêjim xerîcê rewzeka perlemanî ji nebûye di jiyana xwe de. Îxtiyar ne muwafiq bûyne tê de. Cewê siyasî yê amê Iraqê emro Gelek xirabtir e ji 2005 û 2011 û 2017 û emro nuxbeyekî tirî siyasî peyda bûye ew kabrayê ji 2003 li dayik bûye evrûke bûye endamê perlemanî. Ewî hîç elaqetekî tarîxî rabtekî ne xwêndewarê tarîxê û coğrafyê ye. Hindek kes hene bawer ke tu bêjî mesafe nabeyna vê mihafeza Iraqî vê mihafeza Muthenna li kêrê ye endamê perlemanê Iraqê ye li Bexdayê û nizanit ji belam ji Kurdistanê çûye. Eynî eqliyet te ji Bexda heye. Te xelkek heye li Bexda ji nwênerê endamê perlemanî ye li Bexda tu bêjiyê Zaxul kî ve dibêje te bajêreke li Corcî ye. Emeş emeş heye. Eme nebûnî nuxbeyekî siyasî û ru'yeyekî siyasî wazeh bo îdarekirina dewletê û vijinekî ayinde. Nebûna vijineke ayinde, ru'yeyekî ayinde em Hêvîrî em nane jê derdikevit, em wez'a lê derdikevit. Yani Belê, belê doktor, ev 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 nimûne gelek e, nimûne haşa negirê berçav jî Perlemanê têne kirinê em e. Belê. Hema kes hene netkarî raportekê ser cûkekê biket bûye parlamentan rişnişkekê ve. Kesek hebû tecrûbayê nebû bajarê ji bilî bajarê xwe bajarekê din nedîtke kitêbek nexandge gotareke efewî ya populîstî êdî bûye parlamentar roj bi vî awayê. Doktor ev e babetekê cudatir e dê hewl dem dê demên dihatî de pêtir ser vê babetê Ji ber ku xelk ba bizane çawa nûnerê xwe hilbijêrê, nûneratiya xelkî çi ye û partiyên siyasî jî gel û kê bikene nûnerê xelkî. Ji ber ku Kurdan pirsa nîştîmanî netewê heta pirsa axê jî li vî welatî heye. Gelek spas birêz Doktor Mihemed Îhsan, mamostayê zanîngehê vekolerê siyasî li Zaxo. Doktor, spas. Zor spas.